Ass-akini d ass n lǧemɛa, akken teẓram, u d tagnit anda ccix n lǧameɛ yettawi-d awal zdat yimẓillan, u diɣen zemren ad slen wid yellan berra, puisque le haut-parleur ɣef 11:30 yebda s wawal n Rebbi, umbeɛd tettkemmil s dders ixeddem ccix, umbeɛd, bien sûr, d lxeṭba n lǧamuɛa, tinna d taẓallit. Yewwi-d awal yecbeḥ nezzeh ass-akini ccix lǧameɛ-nneɣ dakini, lǧameɛ Ccix Arezqi Ccerfawi, anda d-yerra lwelha n wid i d-yerzan ad ẓallen ɣef aṭas n temsal i yeɛnan tawennaḍt, asezdeg n twennaḍt, mačči kan asezdeg n twennaḍt, ula d stationnement. Stationnement yerra-d lwelha akini plus, acu ɣef ṣṣbeḥ akini, d akini di lbalkun akini umi semmaɣ tasqammact, kkreɣ-d ṣṣbeḥ ad sweɣ lqahwa, ruḥeɣ ɣer ubalkun, qqimeɣ dihina, yebbuḥra lḥal, bien a sidi. D acu i walaɣ? Walaɣ iruḥ-d yiwen ad yestasyuni, yufa-d ulac amkan stasyuni, kker-d a wi mmuten ad testasyuniḍ. Akken qqaren imezwura, kker-d awi-d ukan wara yestasyunin. Teffeɣ-aɣ ddeɛwa. Donc, iruḥ-d akken d-yewweḍ, iga-s ad yestasyuni, ad yexdem stationnement lɛali, bac akken ad d-yernu wayeḍ ad yestasyuni ar tama-s, umbeɛd wayeḍ ar tama-s, ad kfun imekwan. Ay xaṭer ɣef wihin 10 ur tettafeḍ ara amkan anda ara testasyuniḍ. Netta xaṭi, iruḥ ad yestasyuni yiwen ustasyuni d lɛuj, d lɛuj ɛinani. Bon, imahat ur iṭewwel ara, mbeɛd iruḥ, ad s-nini akken yebɣu yili lḥal. Imir d lweqt n 7, yettili 7, wala ssaɛa d 7 u kra n ddqayeq akkenni. Yestasyuni s lɛuj. Ass-agi ccix yewwi-d awal s wazal-is ɣef stationnement, gar timsal akk i d-yenna, tawennaḍt, amek ilaq imdanen ad ttḥadaren, ad ttxezziren ar wiyiḍ. Yenna-d akka, imi ara yestasyuni yiwen ad yeggari, ad ijjini wiyiḍ, ad yeɣleq tawwurt i wiyiḍ, yenna-d widak-nni, ula d Rebbi ad ten-yelɛen. Ihi c'est comme ça. Wid ur ttarran ara, xas llan kra, imahat ur ttamnen ara akk s tikini, mais ilaq ad ẓren wiyiḍ, neɣ zemren ad asen-inin belli imi ara truḥeḍ ad testasyuniḍ, stasyuni mliḥ. Eǧǧ juste ayen k-ilaqen bac ad testasyuniḍ, mačči ad teṭṭfeḍ sin imekwan, ur teṭṭifeḍ ar deffir, ur teǧǧiḍ ar deffir, ur teǧǧiḍ ar zdat, umbeɛd ad d-yaweḍ yiwen ad yettqellib ad yestasyuni, ur yettaf ara ad yestasyuni, malheureusement. Donc, taki terra-d lwelha-w, nniɣ-as ad awen-id-ḥkuɣ fell-as, ad d-awiɣ awal akken i d-yenna Ccix Racid, akini di lǧameɛ Ccix Arezqi Cerfawi. Donc, yewwi-d awal akini d ayen yesɛan azal meqqren, ay xaṭer, surtout nekkni dagi i temdint n Tizi Wezzu, teṣɛeb, yeṣɛeb ustasyuni, aṭas imekwan niqal zik ttestasyunin i les cités, llant kra les cités ar tura semman-asent les résidences, ɣelqent ɣef wid iberraniyen bac ad kecmen ad stasyunin dinna. U tiswiɛin ttilint des activités, les cités-nni, d ṭṭebba, des spécialistes n kac ḥaǧa, mais akka, xedmen, yella wanda xedmen même les portails, zeɛma électrifiés, attention, danger, électrifié, lewhayem. Donc, ɣef wayakini ttxaṣṣan imekwan anda ara yestasyuni bnadem, amer d lebɣi yiwen imi ara yestasyuni, ad iqeɛɛed iman-is, ur iɣelleq ara abrid. Yella diɣen yiwen le phénomène, ttalin ɣef trottoir, ttestasyunin ɣef trottoir. Umbeɛd bnadem, wid ileḥḥun f uḍar, ad yettqellib ansi ara iɛeddi, obligé ad iɛeddi i tlemmast, ad iɛeddi i tama deg ubrid. Umbeɛd win ara d-iruḥen s tkeṛṛust, yezmer ad t-id-iwwet, neɣ ad s-id-iṣuni, ad t-yessexleɛ, neɣ ad t-iḥreṣ bac ad iɣiwel, imahat ur yezmir ara ad iɣiwel. D leɛǧayeb, leɛǧayeb amek imdanen ur ssexdamen ara leɛqel-nsen bac ur d-ttilin ara lmacakil am wikini. Donc, awal-agi yewwi-t-id ass-akini Ccix Racid, dakini, donc, Ccix lǧameɛ-akini, Ccix Arezqi Cerfawi, i s-qqaren, lǧameɛ tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, d awal yesɛan azal meqqren imi yeɛna tawennaḍt. Diɣenni lewsex, yewwi-d awal yenna-ak, xas yeɛni wagi c'est un phénomène, c'est difficile à contrôler, llan, akken teẓram tella tkebbanit tettawi lewsex kul tameddit deg yiḍ, tiswiɛin arma d ttnaṣfa n yiḍ, nutni ixeddamen, les Pilcodem i s-qqaren, dagi i temdint n Tizi Wezzu, ttawin rrṣaḍat merra yettilin i les bacs à ordures akini, ttḍeggiren-ten i la décharge. D acu kan, ṣṣbeḥ ɣef 8, 8:30 ad tafeḍ les bacs-nni ččuren. Ččuren. Ayɣer? Axaṭer llan kra imezdaɣ ur ssufuɣen ara rrṣaḍ-nsen arma d ṣṣbeḥ. Tis snat, llan wid i d-yettruḥun di tudrin neɣ i temdinin à côté, ad d-gren rrṣaḍ-nsen donc di tkeṛṛust-nsen, ad ten-id-awin, ad d-awḍen ar Tizi Wezzu, anda d-ufan le bac à ordures, ad t-ḍeggren dinna, dɣa ɣef 10 kullec yeččur. Donc, umbeɛd rriḥa tella, tella. Lewsex yella, yella. Les bacs à ordures-nni daymen ččuren, daymen ɛewjen, daymen d leɛǧayeb. Ama d lebɣi, akken d-yenna ccix akkin n lǧameɛ, yenna-d ama d lebɣi, ad ssufuɣen yimdanen rrṣaḍ-nsen ɣef 7 tmeddit, ɣef 8 tmeddit, umbeɛd ad d-tɛeddi tkebbanit, ad tawi rrṣaḍ-nni, umbeɛd iḍ kamel ad tekkes rriḥa-nni, melmi ten-wwin, azekka-nni sɛan arma d 9 tmeddit, arma d 7, 8 tmeddit, zeddig cwiya lḥala dakini, mais malheureusement, ce n'est pas le cas. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ayen d-yerran lwelha-inu di temsalt-akini. Tanemmirt-nwen, nettkemmil isallen n wass-akini, ad wen-id-sɛeddiɣ le fil d'information akka i d-tettwalim akka dakini, wakini. Ad wen-t-id-sɛeddiɣ, ad twalim, bien sûr. Tanemmirt-nwen. Qqimet-d yid-neɣ.